السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا نحاول اليوم de faire aussi une vidéo sur la situation en Algérie. Toujours, je reste fidèle à ma position. La situation en Algérie, on essaie de la développer كي نحاولوا نطوروا نحاولوا ندرسوا القضية تاع الجزائر مي سي تالمون كومبليكي سي تالمون مشبكة كيما نقولوا حنايا تشبكت باسكو دخلوا فيها ناس هاك وهاك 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 tous les ministères tout le monde est impliqué. كاع الناس ils sont impliqués dans la situation actuelle. Beaucoup de gens sont impliqués dans la situation grave qu'on vit الجزائر الآن الحالة اللي فيها عايشين فيها الحالة الاقتصادية. ما يقدرش واحد يقول لك أنا je suis pas ils sont peu quand même de gens يعني qui sont dans les postes clés اللي قاعدين في المسؤولية اللي يقول لك أنا خاطيني. C'est vraiment rare trouver un cadre de l'État haut placé qui n'a pas mis la main dans la pâte كيما يقول الآخر. Donc ça veut dire que ce sera pas facile à dénuder هاد الكرة تاع الحرارة هذه اللي راهم مخلطها ce sera pas facile à dénuder mais l'essentiel on essaye un petit peu comme on peut باش نقول راس على الراس بشوية نجبدو تنحلو هاد المشكلة هذه هذا المعضلة سوديز. Bon, on a essayé de voir un petit peu au niveau de l'économie. L'économie qui dit économie dit azma, qui dit économie dit crise. Pour certains, c'est pas la crise, c'est qui dit économie dit investissement, dit niveau de vie, dit beaucoup de choses. Quand il y a un niveau de vie, ça veut dire la santé, ça veut dire l'éducation, ça veut dire la justice, ça veut dire beaucoup de choses. C'est ça l'économie. Contenu aisé, normalement on doit avoir tout s'y suit. كلشي يكون مليح كي يكون عندك ليكونومي مليحه ça veut dire صوالح واحد اخرين يجوا وراها يعني tu peux investir dans beaucoup de choses qui font que la vie du citoyen se devienne plus facile à vivre que actuellement au lieu de passer par des moyens un peu illégaux باش يعيش الانسان يولي يعيش بطريقه حلال قدام ربي وقدام العبد. l'économie en fait quand les ressources تاعنا bon depuis longtemps reste le pétrole et tout ça et les gaz mais la ressource elle-même elle était très mal gérée d'une façon à la va-vite. يعني العجلة سي ترقع هذه والعجلة وصلتنا أن درنا des solutions on a mis en place des solutions des choses qui n'ont pas adapté à la situation ni للشعب ni العقلية تاعه ni la situation ni l'état تاع الحالة تاع إيميليا. Ils ont mis des milliards et des milliards d'argent de dollars sur des trucs qui ne servent à rien du tout qui calment, on dirait que c'est la morphine quoi. Ils ont acheté pour calmer le peuple الشعب الجزائري ils ont acheté des milliards de dollars en morphine pour les calmer et après la morphine est finie l'effet تاعها فات يجي نهار يفيق الشعب quand même. ou la morphine مبقالكمش كي ديروا دروك ميم كان لا مورفين والشعب بدا يفيق بلا دولور تاع لا سيتواسيون اللي عايشها. comment ça va être après c'est ça بداو déjà ça a commencé déjà donc on essaie un petit peu d'apporter notre soutien comme on peut. الجزائر ما كان لا دولة ما كانش الإعلام والأرض هذيك هذا ما بينا وهيسي الحالة كيفاش نحلوها دروك. on avait dit que le changement de radical تاع الناس اللي فوق من أحياء وخاين تاع أحياء وجماعته هذوك اللي سوا لي زونتربرونور بريفي هذوك اللي خونوا دراهم البلاد وردوهم دراهم الشعب ردوهم تاعهم ملكهم ولا تملكهم ولاو بريفي دي ملياردير d'où ça vient l'argent je sais pas c'est des gens qui viennent milliardaires comme ça et après ils disent que nous sommes privés c'est le الشعب دراهم الشعب. المهم هذو لازم sont sanctionnés punis et interpellés قدام الشعب. لازم قدام لين الشعب يخلط كل شيء لازم حنا نقبضوهم هاد العباد دخلوهم يباصوا جدهم ويردوا دراهم الشعب. فوالا دونك هذه باش يديرها واحد اللي قلنا قلت لكم انا واحد الوقت في البداية
On n'a pas le choix, il faut choisir un militaire qui fait un coup d'État, et voilà, c'est tout simple. Et un bon militaire, voilà. C'est la seule façon d'éliminer le racaille les raïs dans le pouvoir. Il n'y en a pas d'autre moyen. Ils sont tellement pourris qu'ils ont infiltré leur سم تاعهم داخل في واحد البلايص. Tu peux pas, sauf que il y a كان ربي عماهم وجبنا واحد جنرال مليح ودرنا كل تخزين. À ce moment-là, peut-être pas, ça va faire mal, mais voilà, comme قال لك يعني كي السن ديك لحات راح تنضرب après ça fait plus mal quoi. Ça va faire mal au début, mais c'est vrai, mais après ça va plus faire mal. Parce que je préfère mieux avoir mal une fois que de souffrir en silence. Ah, العباد هذا les milliardaires يطمعوا في الخلفة تاع الخدامة يطمعوا في الخلفة تاع المساكين يستكبروا على الناس المساكين هاد كالكو سنتيم يعطوهم لهم فضلا يستكبروا عليهم يخوفوا فيهم. Donc il faut que هاد الناس اللي أحياو les chiens qui sont leurs complices, ces complices, puissent un jour payer quoi. Et ça viendra. Hein. L'essentiel, ça, c'est autre chose. Donc, pour le moment, donc, l'économie تاعنا donc, elle est en face d'un truc, c'est-à-dire on consomme plus qu'on ندخلو. Sachant que la consommation تاعنا normalement elle doit être moins que ندخلو parce que الشعب مسكين راه ياكل قل. Mais les investissements تاع les gros milliardaires هادو الدراهم اللي راحوا ils sont partis, ils sont pas revenus. يعني les investissements sur rendement يعني تستثمر على باش ترد دراهم ما ولاوش. C'est ça le problème. Et des centaines de milliards ils sont partis. Normalement ils doivent rapporter des bénéfices ou des voilà retour sur investissement كيما نقولوا حنايا. C'est ça le blocage هنا. يعني دي مليار راحوا ما ولاوش دورو منهم. حطوا شركات دخلوا شركات استثمارات انفستيسمون امبورطاسيون ça n'a pas مكاش دورو دخل لا كاس تاع ليطا. خرجت دراهم بزاف بصح ما تخرجكوش aucun centime ما تخرجش لا كاس تاع ليطا باش encore retour sur investissement كما تقول. Ben, il y en a pas. Maintenant, ça veut dire qu'il y a un contrôle qui doit être fait sur ces investissements, ces faux investissements, ces faux investissements, ces fausses factures, ces fausses importations. C'est des trucs importés qui n'ont aucun sens. L'Hajar où j'ai beaucoup de l'étranger, je ne sais pas pour quelle raison, ils ont fait des constructions, des projets qui n'ont aucun sens. Des projets qui n'ont jamais existé. Donc il faut mettre un petit nettoyage, hein, un petit nettoyage باش واحد ينظف هاد الحية باش نشوفوا شكون يداش وشكون ما داش. Je pense qu'أنا je sais pas قلت لكم يا كو ديتا ميليتير يا الشعب في الانتخابات الجاية يروح يمحي الأحزاب السياسية ديفينيتيفمون من راسه. يبخون ان جون يديكي ولد عائلة ولا كادر بيان متربي نقي ولد عائلة ومخاطيه المشاكل يوضا يفوتي عليه ويفهموا رواحهم باللي سيتي بوغ سوفي لاجيري سوفي لاجيري سوفي الحالة تاعهم ونضمنوا المستقبل تاع ولادنا. دونك يخيروا واحد ويرشحوه ينتخب بالبلديات ومن بعد بشوية يولي في السينا ومن بعد ابري ساي on peut dire باي باي للوهاو والكلاب تاعو اللي معاهم. Donc c'est ça. C'est ça qui est important. Ou vous faites les élections prochaines, parce que c'est ça. On va parler des heures et des heures, ça ne sert à rien si que personne ne fait pas. يعني هاد لا سوليسيون تاع قلت لكم يا ديكتاتور يجي واحد ميليتير يدير فينا تير بوندون 1 mois 2 ans 3 ans بعد ابري تبدل المهم يقلع كل شيء. سي كوم لا شيموثيرابي يعني الون فوا لو بون اي لو موفي ان ميم طون خلط ومن بعد نعاودو نولو جيل جديد. Il faut du temps pour apprendre parce que c'est comme ça. Sinon كاينه سوليسيون تاع لي زيليكسيون كي faut préparer correctement. قلت لكم داك الوقت قلت لكم الشعب يكون واعي باش يعرف السونس تاعو راه ماشي. حنا البيت تاعنا سي pacifiquement d'arriver à changer les choses. On espère. Mais si chaque élection arrive et vous êtes rembobiné عاودوا يدخلوكم في رسالكم مع الصوالح او تولوا انسان ما تفهمش تولي كاع النهار تبكي في القهاوي اون فيت كونت الانتخابات ما دير والو سي با لوجيك. رشحوا رواحكم كيما قلت لكم كل واحد رشح روحه ماهيش مشكله احرار. فوالا رشحوا رواحكم راه كاين ناس دي كادر ديتا اللي يقراو بكري وكذا منا اللي يقدروا يسلكوا هاد الامور هاد وولاد عائله ونضاف. دونك ça reste un petit peu bien sûr ça reste à voir. هذه هي ننصحكم انكم تخمموا في هذه الطريقه تاع الانتخابات الجايه انكم ترشحوا واحد ولد عائله خلوكم الاحزاب السياسيه ايفيتي لي بارتي بوليتيك باسكو ا مومون دوني بارتي بوليتيك كي ترشح منهم واحد غادي
يطلع شويه من بعد ابري سا يسخا ريبري بار لي زوت بارتي بوليتيك. يعني هو غير بارتي باش يجبد لكم واحد بور en fait quand il est élu et ça يدخل في السيستم تاع لي بارتي بوليتيك لي سيبونسيون اي ابري سا باي باي السيد روح. مي كي يكون حر تحكموا فيه نتوما، المنتخب حر راكم تحكموا فيه نتوما ماشي الحزب اللي غالاه. الحزب دار ديزاكور مع بارتي، دار بارتي كي بوفوار، يا ديزاكور انتر بارتي بوليتيك اي تو سا، يعني هادو متوش تحكم فيهم نتوما، تحكم فيهم الاحزاب. تاني توجور تقارعوا لي ريبونس كي فيان دالجي. كي يكون انسان حر ومترشح من الولايه تاعك تحكموا فيه نتوما تاع الولايه تاعكم، ما يحكم فيه لا الجزائر لا عنابه لا قسنطينه لا تزيزي لا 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 وهران، لا ما كانش. فوالا لا رياليتي. المهم نعاودوا ان شاء الله نزيدوا نطوروا في هذا الموضوع ان شاء الله اختبار بطول العمار. المهم تحية الجزائر، الله يرحم الشهداء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.